Nie, nie tego może mąż miał rację. Ja tu nie robię pierożki w domu, bo ja codziennie pierożki. 3 ostatnie. Jednego Ogórka nawet spróbował. Druga godzina, niedzień. Trzecia godzina, niedzień. I proszę bardzo, nie kładziemy na prawie, wystarczy panowie. I tańczymy dziewczynki do chłopaku. Tak. Stary niedźwiedź wolno. Dobrze, jeszcze jest miejsce w środku dla chłopców, jakby któryś chłopczyk chciał być jeszcze niedźwiadkiem, zapraszam go do środka. I śpiewamy ładnie. Stary niedźwiedź mocno śpi. My go budzimy, na końca godziny. Jak się budzi, to nas zje. I rozciągamy kółeczko. Jak się budzi, to łączymy kółeczko. Dwie. Puszczamy rączki i uwaga. Liczymy pięknie start. Więc zacznijmy. Skacze, raz, dwa. Kangurek, kangurek. Hopsa, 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 za kangurek, kangurek. Skacze, raz, dwa, kangurki. Tak dobrze znany. My mu zaśpiewamy ładnie, a głos głowy mu nie spadnie. Niech da chleba, niech da wina, niech tu będzie dziś gościna. Jak dorzucili wódeczkę, to weźmiemy go w kółeczko. Starosta, jak wszyscy wiecie, najważniejszy jest w powiecie. Niech dowiedzą się wokoło, jak mu śpiewa nasze koło. Szykownie jest dziś ubrany, elegancki durna mina. Zastępca mu dorutuje, w garniturze paraduje. Pan starosta z dumną miną patrzy na wieniec koziarni. Nasze koło go ubiło, gminę Krzeszów rozsławiło. Głosy żyta i pszenicy zdobią wieniec wraz z kwiatami. Jest symbolem naszej pracy, bo jesteśmy rolnikami. Pszenica się bujna rodzi, na lędzinach blisko sadu. Chleba na wsi nie zabraknie, za co dziękujemy Panu. Więc się bawcie ile chcecie, niech wiedzą w każdym powiecie, że dożyczki tu w Zarzeczu najpiękniejsze są na świecie. Starość